Governu Timor-Leste apresia ho inisiativa joven sira ne'ebé kontribui ba Estadu liuhusi atividade Revolta Combat tinan ne'e. Kinta-feira ne'e, iha salaun multiuzu GMN Bora, Dili, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, apresia ho grupu joven sira ne'ebé iha inisiativa di'ak kontribui ba Estadu hodi organiza eventu ida-ne'e. Governante ne'e sente orgullu tanba iha grupu juventude ne'ebé iha inisiativa di'ak hakarak kontribui ba Estadu ho sira-nia talentu ne'ebé iha. Solusaun ba problemas sosiais ne'ebé ita-nia país ne'e enfrenta. I saida maka grupu Revolta halo ne'e, ne'e hanesan meius ida ne'ebé maka atu enkoraja joven sira. Hanesan enkoraja joven sira, eventu sira hanesan ne'e, ita bele boxe. Bele mós buat seluk, ita bele dehan katak karate open kan, internasionál, karate open internasionál Dili kan, ita la'o atletizmu, karik silat, ou karik oioin, atividades barak. Portantu, ha'u hakarak atividades ne'e agradese ho apoiu husi governu ne'ebé maka direta, no mós indireta, ba sira, ba grupu sira-ne'e. Atu nune'e sira bele la'o ho susesu i fó oportunidades ba joven sira barak ne'ebé karik duké imi bá sadik malu iha liur-liur sira ne'ebá. Mas eventu tanba depois de jogu ita la iha musuh, ita la iha inimigu, ita kolega nafatin. Justru hametin tan ita-nia unidade hanesan joven, unidade hanesan timoroan, para kontribui ba dezenvolvimentu ita-nia país. Apoiu ba, mas ita-boot sira haree katak fasilidades ne'ebé ita prepara. Depois ita iha tan buat ruma ne'ebé mak atu apoiu sira husi kotuk. Mas no momentu sira organiza, kuandu iha susar ruma, iha difikuldade ruma, governu sempre iha kontribuisaun ba. Iha biban hanesan boxista Revolta Alexandre Mariano da Costa Freitas dehan, hanesan boxista, nia halo ona preparasaun antes no fiar katak sei hatudu rezultadu di'ak iha kompetisaun ida-ne'e. No boxista Alexandre Rasik sei joga hasoru boxista husi Indonézia Zekri iha klase kilograma 67. Preparasaun, ita atleta, ita prepara ba jogu ida-ne'e, eventu iha Polisi ne'e iha Monte Abril, Batuba. Antes ne'e prepara tiha ona, depois tinan kotuk hanesan preparasaun di'ak, másimu to'o agora ne'ebé ha'u fiar an katak sei hatudu buat di'ak ba ita-nia preparasaun te másimu ne'e Janeiru to'o agora. Ya, 7 meses, 8 meses, full treinu, kadeira lorang. Ne'ebé, ami, memang, ya, aban kalan, sei hatudu jogu di'ak ba aban kalan. Enkuantu na'in ba Revolta Combat, Sander Serrano hateten, sira preparadu ona tama ba faze finál nian. Jadi ita bele dehan karik ami iha 90 persen, 10 persen ne'e ba fali gladi, gladi ne'ebé mak ami sei halo ohin kalan, ne'ebé hein aban ne'e bele langsung tama eventu. Itu instaladu ona, no husi sasán ba atleta sira, no mós ekipamentus, hanesan sound system, no mós sasán sira seluk, no itu instaladu ona. Ne'e ami seidauk bele fó sai, ida-ne'e nanti ami fó sai ke sira sosiál media. Ne'e nanti pada saat loron aban ami sei fó sai. Hamutuk sira na'in 10, maibé na'in ualu mak, na'in sia mak atleta, na'in ida influencer. Sin, husi atleta na'in sia ne'e ida mak profesionál. Boxista sira ne'ebé sei kompete iha eventu Revolta Combat maka Daniel de Assis Belo hasoru Crispinus Holo, Gregorio de Jesus sei hasoru Lalan Panzi, Julius Babu Eha sei kontra Elísio Gaio, enkuantu Jovan hasoru Diogo Pereira. Nune'e mós Jekri Rio sei hasoru Alex Milano, Putu Anggito hasoru Dionísio Sarmento, Wahyu Wiguna hasoru Ozi Quintas, Crispinus Mariano hasoru Dionísio Tilman, Jacqueline Zepi hasoru Alessandro Gonçalves, no mós Camilo da Costa hasoru Kaisar Kumis. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.